Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Arthur Chokoto ndi mzangayu Talson Kamalata. Koma poyamba nayi mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha ophunzira omwe atsiriza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Luwana kuti atsogolere dziko la Malawi pa nkhani za ulimi ndi chuma. Bungwe la MBC tsopano latsekula channel cha kanema yachiwiri yodziwika kuti MBC2 on the go. Ndipo komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa amayi mdziko muno yapempha makampani kuti athandize kutukula masewerowa kuti luso lomwe lilipo lipite patsogolo. Takondwa kuti tili limodzi madzulo ano. Tiyambe ndi nkhani yokuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha ophunzira omwe atsiriza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana kuti atsogolere dziko la Malawi pa nkhani za ulimi ndi chuma. Dr. Chakwera anena izi mu mzinda wa Lilongwe pamwambo opereka madiploma ndi madigrii kwa ophunzira omwe atsiriza maphunziro awo. Tili ndi zambiri mu ripoti la McDonald Chiwayula. Polankhula pamwambo opereka madiploma komanso madigrii kwa omwe amaliza maphunziro ukachenjede pa sukulu ya Lilongwe University of Agriculture and Natural Resources Luwana, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wati nkofunika kuti ophunzira adziganiza mwa ukadaulo pa ntchito zokweza ulimi kuti tikwaniritse masomphenya a Malawi 2063. Dr. Chakwera anatinso omaliza maphunzirowa apeza chidziwitso osati kuti apambane paokha koma kulimbikitsa machitidwe omwe athandize kusintha dziko la Malawi pa ulimi ndi chuma. Dr. Chakwera anatsindika kufunika kukonzanso ntchito zina za ulimi zomwe zinasokonekera zaka za mbuyomu kuti dziko la Malawi likhale lodzidalira pa chakudya ndi chuma. Potsiriza mwambowu, Dr. Chakwera ati ali ndi chikhulupiriro kuti omwe amaliza maphunzirowa athandiza kusintha ndi kupititsa patsogolo ulimi m'dziko muno. Pamwambo omwewu, President Chakwera akhazikitsa Luwana e-campus yomwe ithandize kusula ophunzira kudzera pa makina a intaneti komanso Luwana Holdings Company. Malinga ndi wapampando wa khonsolo ya sukulu ya ukachenjede ya Luwana, Profesa Zakale Kasomekera, Luwana Holdings Company ipereka mwayi oti ophunzira pa sukuluyi akhalenso ndi ukadaulo wopanga katundu osiyanasiyana yemwe adzigulitsidwa m'dziko muno ndi misika ina yakunja zomwe zithandize kupeza ndalama zakunja. Pamwambowu, President Chakwera wapereka 200,000 kwacha kwa ophunzira asanu ndi atatu omwe anakhoza bwino kwambiri. Dr. Chakwera ati achita izi pofuna kuyamikira kudzipereka kwa omwe amaliza maphunzirowa komanso kulimbikitsa ophunzira ena kuti adzikapo mtima pa maphunziro awo. McDonald Chiwayula, MBC Lilongwe. Mkulu wa bungwe la United Nations UN Women kuno ku Malawi Aleti Chiwara ati nkhanza zochitira amayi zikupitirira kuchitika mdziko muno ngakhale boma ndi mabungwe akuyesetsa kuthetsa mchitidwewu. Achiwala amayankhula izi mboma la Ntchisi koma amayendera amayi omwe akugwira ntchito zosiyanasiyana pofuna kutukula dera lawo pansi pa ntchito yotchedwa Spotlight Initiative. Zambiri mu ripoti la Madalitso Mhango. Malingana ndi mkulu wa bungwe la UN Women kuno ku Malawi Alete Chiwara, pa atsikana 100 alonse 42 amakwatiwa akadala chichepere komanso mayi mmodzi mwa amayi atatu amakumana ndi nkhanza zomwe akuti zikusokoneza ntchito yolimbana ndi kuthetsa nkhanza m'dziko muno. Achiwara anatsindika kufunika kuti mabungwe adzigwira ntchito limodzi ndi boma pofuna kuthana ndi nkhanza. Mmodzi mwa akuluakulu kunduna ona zoti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo ndi kusamalira anthu a Stanley Mpinganjira ati boma linakhazikitsa ndondomeko zothandizira pothana ndi nkhanza. Iwo ati izi ndi monga kukhazikitsa ndondomeko zoti abambo adzitenganawo mbali pa ntchito yolimbana ndi nkhanzazi. Mpinganjira ati ngakhale kuti nkhanza zikupitirira kuchitika, dziko lino lachilimika pa ntchito yolimbana ndi nkhanzazi. Amuna anyamata ndi asabambo akhale ndi kuchekera kupeza mchenga wabwino oti nkhanza ndilani, nkhanza zimabwera chifukwa chani, nkhanza zamtundu wanji komanso zikatsikumuta. Strategy imene inagawidwa atatu inaona za ufulu au uchembere wabwino wa asimayi, inaona za HIV komanso za nkhanza. Ulendowu kutsatira kukhazikitsa kwa ndondomeko ya chaka chino kufika mchaka cha 2028 yomwe bungwe la UN Women lakhazikitsa pofuna kukweza chiwerengero cha amayi pandale, kutukula amayi pophunzitsa ukadaulo osiyanasiyana kuti athe kudziyimira paokha mwa zina.
Madalitso Mhango, MBC Chisi. Bungwe lina la Ulaya lotchedwa Women Engage for a Common Future WECF lomwe limagwira ntchito zake pamodzi ndi bungwe lalikulu la mgwirizano wa maiko loona zachilengedwe la United Nations Environment Program UNEP layamikira utsogoleri wa dziko lino kamba koyika maudindo amayi ochuluka zomwe kuti zili nkuthekera kuthandiza polimbana ndi kusintha kwa nyengo. Izi azikambako Azerbaijan pa msonkhano wapadera wa kumsonkhano waukulu woona za kusintha kwa nyengo omwe ukuchitikira mdzikolo. Pamwambowu wachiwiri kwa mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wa dziko ndi nduna a Janet Banda ndoma anayimira dziko la Malawi. Ndichikhulupiriro changa kuti nafenso patsogolo kuti tichita bwino momwe tizakhala opereka mphoto tizakhale ifeyo amene tikulandira mphotoyo kuti tikuchita bwino pa nkhani yoteteza chilengedwe. Mtsogoleri wa dziko lathu akuchita bwino chifukwa tikayang'ana maudindo ambiri mboma mwakuluakulu makamaka tikamayang'ana kuti ngati maunduna muona kuti maunduna ofunikira kwambiri ambiri ali manja mwa azimayi kuyang'ana unduna wa maphunziro komanso unduna wa health, tikaonanso unduna tourism, tikaona umene wa alendo maunduna osiyanasiyana ndipo ndinanena list yonse palipo ambiri ndithu amene azimayi akhala ngati agwirizira komanso ndinachulakonso kuti even tikang'ana kumbali ya anthu ogwira ntchito mboma amene ali akuluakulu kutunda koyambirira awiri onse ndi azimayi. So izizi ndi zabwino zimene zikuchitika kale fati azimayi amenewa ali maudindo amene aziwathandiza kupanga ma decision oyenerera makamakaso zikakhala zokhuza nkhani za kuteteza chilengedwe chifukwa choti ali ndi maudindo amenewa ali ndi upangiri woyenera kuti azitha kutero. Chipatala cha Mzuzu chayamikira madotolo oona za mafupa ochoka mdziko la United States omwe akhala kuthandiza odwala pa chipatalapo kwa sabata ziwiri tsopano. Poyankhula ndi MBC, dotolo yekhayo wa mafupa ku chigawo chakumpoto Dr. Bachel Banda wati chipatalachi chikumalandira odwala oposa 70 pa sabata. Tili ndi ripoti la Chisomo Manda. Kamba kangozi zomwe zimachitika maka ndi oyendetsa njinga za moto zakabaza, anthu ambiri akumakhamukira ku chipatala chachikulu cha Mzuzu, ndipo malingana ndi akuluakulu apa chipatalachi zafika poti pa sabata imodzi akumalandira odwala okwana pafupifupi 70, koma iwo adati ali ndi kuthekera kokwaniritsa kupanga maopereshoni odwala 3 okha pa tsiku, zomwe zikumachititsa kuti ambiri azingowauza kuti akadikire ku nyumba. Dokotala yekhayo wa zamafupa ku chigawo chakumpoto ndi a Bachel Banda, ndipo anadandaula kuti ntchito zikuwakulira. Kungotengera siku lililonse timakhala ndi mapatient mwina okwana 70 omwe akudikira mu operation mu wodi mwathu. Komanso kupatula apo mwina almost every day siku lililonse timakhala tikugoneka mapatient mwina 4 5 o kupyolera apo amene avulala mu pangozi. So ndi nambala yayikulu kutengera ndi mphamvu zomwe tili nazo komanso ndi zida zomwe zili nazo ngati chipatala kuti tikwanirise kuthandiza anthu ovulala chotere. Potherapo ndimanga za madokotala omwe afika pa chipatalapo, iwo adati awapeputsa ndipo anayamikira madokotalawo kuti awaphunzitsa kupanga maopereshoni ena akuluakulu omwe kale samadziwa kachitidwe kake. Iwo adapitiriza kunena kuti nthambi zosiyanasiyana zikuyenera kuchilimika kuti ngozi za pansewu zichepe mdziko muno. Tikuyenera kutengapo gawo magulu onse. Koyambirira tinena anthu amene amachitika kuti ngozi zimachitikira ndi anthu kuti akuyenera kutengapo gawo lalikulu chifukwa chokuti akavulala kuvulala kumakhala kwa iwo, chipinjo chimabwera pa iwo, olomwina ati athandize enanso samatha kubwerera ku moyo, so akuyenera kutenga gawo lalikulu. Choyamba titaonera ngati nkhani yokuti ali pa njinga mwina asamwemowa, komanso ngati akuyendesa njinga akhale ndi zipangizo aziwe malamulo apansewu kuti achepese chani ngozizo. Ndipo amene akutsogolera madokotala omwe achoka mdziko la Amerikawo ndi a Killan Ago Harding, ndipo iwo adati aona zavutoli, ndipo adati akasonkhanitsa madokotala ena kuti akhalepo ochuluka kuti akadzabweranso adzathe kuchita maopereshoni ochuluka. Chisomo Manda, MBC News, Mzuzu.
Nkhanizi zikufikani kuchoka kuno ku MBC tsopano tintonenso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha ophunzira omwe atsiriza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Luwana kuti atsogolere dziko la Malawi pa nkhani za ulimi ndi chuma. Bungwe la MBC tsopano latsekula channel cha kanema yachiwiri yodziwika kuti MBC2 on the go. Ndipo komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo wa mayi mdziko muno yapempha makampani kuti athandize kutukula masewerowa kuti luso lomwe lilipo lipite patsogolo. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in, specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles, our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not a sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Your order is ready, Mr. Bass. Entertainment. Takulandirani mu gawo lachiwiri la nkhani zathu. Anthu amdera la mfumu yaikulu Maulambya mboma la Chitipa ayamikira programu ya mtukula pa khomo chifukwa chosintha miyoyo ya manja ovutika komanso omwe alibe mphamvu zogwirira ntchito. Poyankhula pa ulendo wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za kayendetsedwe ka boma, chitsimikizo ndi kusintha kwa chitukuko, mfumu yaikulu Maulambya inafotokoza za mmene programu yathandizira amayi amasiye, ana ndi anthu ena olumala. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Nearly 5,000 people are benefiting from social cash transfer program in Chitipa district. One of the beneficiaries, Edwin Sivare, who has been part of the program. Tipepese kupatsirana Chingerezi koma tikupatsirana Chichewa posachedwa apa. Ndipo tipitire ndi nkhani yoti apolisi akazi mchigawo chakumwera chakumadzulo ati akwanitsa kupeza galimoto zitatu zomwe akuziganizira kuti zinabedwa kuchokera mdziko la South Africa. Wapampando wa gulu la apolisi akazi mchigawochi Rebecca Ndirande anena izi mu mzinda wa Blantyre pa ulendo wa ndawala omwe anakonza pokondwerera kumaliza ntchito yotchedwa Basad yomwe apolisi akazi okhaokha amagwira polimbikitsa chitetezo. Charles Pensulo walemba ripotiri. Akuluakulu apolisi m'maiko a mbungwe la SADC anagwirizana zokhazikitsa masiku 6 pa chaka opereka mpata kwa apolisi akazi kuti azitha kuonetsa kuti ali ndi kuthekera kokhwimitsa chitetezo pawokha. Masikuwa anawagawa pawiri, pomwe masiku 3 amagwira ntchito kumayambiliro kwa chaka ndipo enawo kumapeto kwa chaka. Ndipo kumapeto kwa chaka chino apolisi akaziwa agwira ntchitoyi kuyambira pa 18 mpaka pa 20 mwezi uno. Pomaliza pa ntchitoyi apolisi akazi limodzi ndi amayi ogwira ntchito za ndende komanso zoona za anthu otuluka ndi kulowa mdziko muno anayenda ulendo wa ndawala mu mzinda wa Blantyre. Mawu ake wapampando wa gulu la apolisi akaziwa Rebecca Ndirande anati ntchito yawo yomwenso imadziwika kuti Basadi yayenda bwino. Atuluka kunja ngati azimayi kukapanga ma admin roadblocks kumene koko tapezeka kuti ntchito yathu yayenda bwino kwambiri. Ndingafotokoze pano kuti tapezeka kuti tagwira magalimoto amene tikuganiza kuti anabedwa ku South Africa. Tagwira azibambo okwanira 5 amene anagwirira ana achichepere. Pomwe amayamikira ntchito yotamandika yomwe apolisi wagwira, mkulu woona zochitika pa nkhani ya chitetezo ku polisi chigawo chakumwera a John Zidana anapempha mgwirizano wolimba pakati pa apolisi akaziwa pofuna kuti ntchito za chitetezo zipite patsogolo. Anthu vitika kaba training tosamene mapanga training imodzi sezoti kabwitika akatipanga posi pita ku masession makagwira ntchito za siyana timakhala kuti tikugwira chimodzimodzi.
mbali ina imathandiza mbali zake mbali ina imathandiza mbali zake azibambo amathandiza azibambo kuti zonse zimene zimakhalisa pano zikuyenda bwino as police service limodzi. mawu oti basadi omwe amatanthauza akazi muziyankhulo za Chisotho komanso Tswana ndi ntchito yokhwimisa chitetezo yomwe apolisi akazi amagwira m'mayiko a bungwe la SADC. cholinga cha ntchitoyi ndi kuchepesa mchitidwe wogwiririra amayi ndi ana, kuthetsa nkhanza za mbanja, kulimbana ndi mchitidwe ozembesa anthu komanso mchitidwe olemba ntchito ana. kuchokera kuno ku Blantyre ndine Charles Pensulo. munkhani za malonda boma lati ndilokhutira ndi ntchito za mafakitale mdziko muno zomwe ati zikuthandiza kubweretsa ndalama zakunja komanso kutukula chuma cha dziko. nduna yona za malonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe yanena izi itayendera mafakitale a kampani ya Reply Malawi Limited ku Mzimba. Musase Cheyo walemba ripotili. kampani ya Reply Malawi yomwe anatsegulira mtsogoleri woyamba wa dziko lino ngwazi Dr. Hastings Kamuzubanda inayamba kugwira ntchito zake mdziko muno mchaka cha 1999. pofika lero kampani yomwe ikudalira mitengo ili ndi mafakitale osiyanasiyana opanga zinthu monga mapolo amagetsi, mipando, madesiki, makala otchedwa briquettes ndi mabodi osiyanasiyana kungotchulapo zochepa. poyankhula atayendera ena mwa malowa, nduna yoona za malonda ndi mafakitale a Sosten Gwengwe inati izi ndi zimene makampani akuyenera kuchita pothandiza kutukula chuma cha dziko. izizi zatisangalatsa kwambiri chifukwa katundu wina amene akupanga akugulitsidwa kwambiri kunja. Pali mabodi amene timapangira ife kuma kitchen unit ndi zina. Malawi muno tikungokwanitsa kuagula mwina 40% ya mabodi ngati ameneyo, koma no 60% ya mabodi ngati ameneyo akutumizidwa kunja kwa dziko ngakhale ku South Africa. Ndipo Bureau of Standard yawo ya ku South Africa inachita approve kuti mabodi amene akuchoka ku Malawi ku Reply ndovomerezeka ndipo nda quality yabwino. Izi zikutithandizira kwambiri kuti makampani ngati ameneyo apange forex yokwanira, ndipo ife ngati boma tipitirize kuyika ndondomeko komanso kwalimbikitsa kuti apitirize kugulisa katundu wambiri kunja. pakadali pano mkulu wa kampani ya Reply Malawi Limited a Krishna Das ati akukambirana ndi boma zokhuza malamulo ena ndi cholinga choti ndalama zakunja zizipezeka mosavuta monga akufotokozera mneneri wa kampaniyi Dalitso Chimwala. palibe kuganizira kwenikweni kuti kodi poti kampani iyi ikupanga katundu akumatumiza kunja kumabweresa ndalama zakunja msonkho tiganizire motere. zimenezo palibe, ngakhale kuti mu ndondomeko za boma amakamba kuti zimenezo zilipo, koma kuchitika kwenikweni sikuchitika motero. Ndi pempho lathu kubomako kuti atilimbikitse potiganizira nkhani ya misonkho. komanso pamakhala zinthu zina ngati panopo mafuta akuvuta kwambiri. Tonse tikumakakhala panzera ndiye kuti katundu sitingapitise kunja kunsika, pamene kunja kuche kumakhala ndi masiku ake kuti katundu uyu tikufuna tsiku lakuti tikaphonya pamene pachapo makhala kuti contract taiphonya ndi ndalama zakunja zingabwere. vuto limene lilipo ndi limenelo. pakadali pano kampaniyi ili pa ntchito yokhazikitsa malo opanga magetsi ndipo adzakhala ndi kuthekera kopanga magetsi okwana 10 megawatts. Musase Cheyo, MBC Mzuzu. Tipatsireni nkhani imodzi mwa nkhani zikuluzikulu madzulo ano. wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wapempha bungwe lotsa mawu la MBC kuti lizikonza mapulogalamu amene angathandize pa chitukuko cha dziko lino. Dr. Usi wanena izi pomwe amatsekulira kanema yachiwiri ya bungwe la MBC yotchedwa 2 on the go mu mzinda wa Lilongwe. Austin Fukula ali ndi ripoti. MBC 2 on the go yomwe ayikhazikitsayi imaulutsa mapulogalamu, nyimbo komanso nkhani zake za chinyamata. pamwambowu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino anati uwu ndi mwayi kwa chinyamata kuti aonetse luso pakanemayu. apa a Dr. Usi anati makono nkhani zabodza zikufala ndipo ndi udindo wawo ogwira ntchito kukanemayu kuti adzifalitsa mauthenga olondola. iwo atinso MBC idziwe kuti ili pa mpikisano kamba kuti pali makanema ambiri mdziko muno, choncho azikonza mapulogalamu apamwamba komanso othyakuka. nduna yatsofalitsa nkhani a Moses Kunkuyo ayamika bungwe la MBC kamba kokhazikitsa kanemayu. iwo ati mbuyo umu achinyamata amasowa kanema yomwe angamaonetse mapulogalamu ogwirizana ndi msinkhu wawo. zikuonetsera nyonga zimene MBC ili nazo kuti imayambitsa zinthu, chifukwa pa MBC pakanema paja nkhalenso makanema ena
pamakhala anthu ena ake amene mwina samakondwera kwambiri ndi zinthu zimene zikuchitika aliyense sangakonde zimene zikuchitika zonse nthawi yonse. Tsono pamalakalakira kuti pakhale mbali zina zimene inu nomwe opangake nomwe mukhoza kuwapangira ena zimene iwo adzina zoti ifeyo izi ndi zathu. MBC inazindikira chimene. Wapampando wa bungwe loyendetsa MBC Mbusa Vasco Kachipapa wati ndi okondwa kuti tsopano MBC izitha kufikira anthu a misinkhu yonse kamba kuti ili ndi kanema wa MBC 1 komanso yatsopanoyi. Iwo anena kuti MBC tsopano yagula galimoto yomwe adzitha kuwulutsira mawu paliponse. Obivani imene ndiyofunikira kwambiri ndipo ndinene kuti yapangidwa itayikidwa zinthu zimene ifeyo timafuna kuti ziyikidwemo. Ilithandizira kuti tifikire anthu ndi zinthu zabwino za quality. Komanso zilithandizira kunena kuti ma programs ena amene amavuta kuwapanga chifukwa choti tinalibe galimoto yazipangizo zonse ngati imene iyi, ndiye kuti tsopano akhala ma program abwino komanso tifikira anthu ambiri ndi galimoto yabwino, ndipo ndikhulupirira kuti mudzativomereza ikafika. Pakadali pano MBC akuti imanga maofesi apamwamba ake ku area 14 mu mzinda wa Lilongwe komwe wailesi zake zikhalemo. MBC 2 on the go inayamba kuwulutsa mawu mchaka cha 2022. Austin Fukula, MBC Lilongwe. Wapampando wa gulu la mayi kwa Vumbwe m'boma la Tcholo la Women of Substance Tiyamike Chifisi wati mabizinesi pakati pa mayi akumidzi nomwe amathandizira kukulitsa chuma komanso chitukuko pa miyoyo ya mayi. Mbungweri muli amayi makamaka amasiye omwe akuchita ulimi woweta nkhuku pofuna kusintha miyoyo yawo kwenikweni kunkhani za chuma. Upire Kaisa ali ndi zambiri mu ripotili. Amayiwa akuchita ulimi wa nkhuku ndi thandizo la ndalama lochokera ku banja la West Kosamu ochokera ku dera lawo lomwero. Atalandira ndalama kuchokera ku banja la Kosamu, amayiwo anayamba ulimi wa nkhuku zoti azigulitsa. Achifisi ati amakhulupirira kuti kulimbikitsa amayi ku nkhani za chuma kungathandize kuthetsa umphawi ndi kuonjezera chakudya chokwanira m'manja. Iwo adaonjezeranso kuti akuyembekeza kupeza phindu lalikulu akagulitsa nkhukuzi. Azimayi tinamba kugaza kuti tizingokhala umangodikira mavuto agwe kapena pabwere mtendere. Tinamba kugaza tizitukule tiyambe kutukulana tokha. Ndicho linga cha gulu nchoti ndikutukulana azimayi kuti tikhale odziyimira patokha kudzera ku mabizinesi malinga ndi dziko meri kuyendera pakali panopa. Tinamba mwafunafuna kuti tipanga bwanji kuti tipeze thandizo limeneli. Ndiye tinamba kumafunsafunsa kumayang'ana ngongole kumatani mwamwayi tinapeza chisomo kwa munthu ina kufuna banja lina kufuna kwa banja la Kosamu limene nabwera kuzatithandiza kuti azimayi pezani makola tingathe kukuthandizani kuti muyambe kuweta nkhuku zochepa. Azimayi ambiri mukuona apa wanda azimayi onati ali wokha. Ndiye tingati kuti azimayi tikhala anthu omalira mpaka naliti. Tikhala anthu omapemphetsa mpaka naliti. Ndiye ndi paife tokha tiyambepo from the grassroots. Tiyambepo pang'ono tono tipanga bwanji. Ndipo chifukwa chogwirana manja tinapeza kuti tamba kumalimbikitsana ntchito zitimagwira tokha. Kulibe wantchito kunoko. Mukalowa lumu inayomuona mpaka tinapeza pogona kuti magona monko ina masana ina mazulu. Tiye tizigwira ntchito kuti tizipeza chani tipeze ko chakudya. Ndiye no tikulimbikitsa azimayi anzathu kuti ineyo sinthayo mankhala chete. Sinthayo mayang'ana munthu kuti abwaza tithandize. Koma pang'ono pamene tili napo tingathe kutani tingathe kuyamba. Tikayamba pang'ono Mulungu atithandiza tipeza kuti tafikira masomphenya utapanga zinthu zikulu. Gulu la Women of Substance lidakhazikitsidwa zaka ziwiri zapitazo. Dziko la Malawi lili ndi ndondomeko ya Malawi 2063 yomwe cholinga chake ndi kuonetsetsa kuti dziko la Malawi likhale lozidalira popanga chuma chambiri. Upire Kaisa, MBC News, Tcholo. Ndipo mu nkhani za masewero, komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo amayi mdziko muno yapempha makampani kuti athandize kutukula masewerowa kuti luso lomwe lilipo lipite patsogolo. Wapampando wa komiti mayi Adelaide Migogo wapereka pempholo kutsatira kusankhidwa kwa osewera awiri a dziko lino Temwa komanso Tabitha Chawinga pa mpikisano wa mphoto ya osewera wabwino muno mu Africa. Temwa komanso Tabitha asankhidwa kuti akapikisane ndi osewera ena asanu ndi atatu omwe achitanso bwino pa masewerowa. Temwa yomwe amasewera mdziko la United States of America wapanga mbiri yatsopano yomwetsa zigoli zokwana 20 mu season imodzi komanso kumwetsa zigoli ndi timu iliyonse yomwe timu yake ya Kansas yasewera nayo. Pomwe Tabitha Chawinga yomwe amasewera ku timu ya Lyon mdziko la France ndipo anasankhidwanso mu mphoto ya Ballon d'Or anakhala katswiri omwetsa zigoli zambiri zomwe ndi 20 mu ligi ya mdzikolo ndipo anathandiziranso zigoli 11 za osewera a timu yakeyi.
mtsogoleri wa masewero kuno ku Malawi mayi Adelaide Migogo akuti mbiri zakuchita bwino kwa asungwanawa ndi chitsimikizo choti masewero a mpira wa miyendo wa asungwana atapatsidwa thandizo lokwanira atha kupititsa patali mbiri ya dziko lino. Tilokonda kwambiri chifukwa cha atsikana athu awiri amenewa pangidwa nominate komano ichichi ndi chidziwitso chooneka kuti ku Malawi kuli mpira wake so kunena wa azimayi. Chimene chikuyika mpira wa dziko la Malawi ndi mpira wa azimayi. Nde ife tikupempha aboma komanso amakampani kuti atithandize kuti at least tizipanga participate mumipikisano yosiyana-siyana, atiyikire zikho zosiyana-siyana kuti tikagogoda azititsegulira kuti anawa enanso amene angatumphuke akathe kufikira nawo kwangati kumene kungati awiri okhawa akumakafika ena mpaka ku Ballon d'Or, kukuonetsa kuti kuli zipatso zabwino ku women's football. Mwambo wopereka mphotoyi udzachitika pa 16 mwezi wa Mawa ndipo udzachitikira mdziko la Morocco. Katswiri wa mdziko la Nigeria Asisat Oshola ndiyemwe anapambana mphotoyi chaka chatha. Amin Musa, MBC Sport, Blantyre. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha ophunzira omwe atsiriza maphunziro awo pa sukulu ya ukachenjede ya Luana kuti atsogolere dziko la Malawi pa nkhani za ulimi ndi chuma. Bungwe la MBC tsopano latsegula channel chakanema yachiwiri yodziwika kuti MBC2 on the go. Ndipo komiti yoyendetsa masewero a mpira wa miyendo amayi mdziko muno yapempha makampani kuti athandize kutukula masewerowa kuti luso lomwe lilipo lipite patsogolo. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Muna ndine Arthur Chokoto ndi nzangayu Towson Kamalata. Mwakoma nonse.